สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้อยู่กับเกม Genshin Impact กันอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ครั้งนี้เนี่ยเสียงน่าจะปกติแล้ว ต้องขออภัยจริงๆครับที่คราวที่แล้วเสียงเบานะครับเนื่องจากว่าอุปกรณ์สักอย่างนึงมีปัญหานะครับก็เลยเสียงเบาผิดปกตินะครับแต่ครั้งนี้น่าจะปกติละโอเคครับวันนี้ก็เราจะมาดูเควสเนื้อเรื่องในช่วงที่2ต่อนะครับดูพาร์ทที่2กันต่อเนาะดูว่าจะยาวนานอะไรสักแค่ไหนนะครับแล้วก็ทำไมเก้าอี้ผมมีเสียงกึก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 วะได้ยินไหมช่างมันเถอะ โอเควันนี้ผมยังไม่ได้ทำอันนี้เลยด้วยนะไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยมันต้องรอเช้าวันรุ่งขึ้นอย่างนั้นเหรอวันนี้ยังไม่รุ่งขึ้นอีกเหรอครับอันนี้รุ่งลิ่งหรือเปล่าครับ ผมขอเก็บนิดนึงนะจริงผมตัดออกได้แหละแต่ถ้ามันยาวเนี่ยผมขี้เกียจตัดเพราะมันเรนเดอร์แบบนานมากครับปกติถ้าคลิปยาวชั่วโมงนึงนี่คือเรนเดอร์3 ชั่วโมงหน่อยๆครับก็เลยคิดว่าจะไม่ตัดเอานะแล้วมันยาวด้วยเกมเนี้ย เนื้อเรื่องที่อย่างยาวเลยผมขี้เกียจตัดมาก8 โมงเช้าเนาะคือถ้าเป็นเกมอื่นอย่างเช่นแบบเอา last trial ที่เล่นใช่ไหมมันก็แบบอะไรอะชั่วโมงไม่ถึงชั่วโมงครึ่งชั่วโมงใช่ไหมครึ่งชั่วโมงตัดได้เพราะว่าเวลาเรนเดอร์คือประมาณ1 ชั่วโมงนะครับคืองี้เวลาเรนเดอร์นานเนี่ยมีปัญหาอะไรนะครับคือบางทีคอมผมมันก็จะมึนๆนะมันก็จะแบบรีสตาร์ตตัวเองหรืออยู่ดีๆเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันเช่นไฟตกจริงๆไฟตกเนี่ยไม่เท่าไหร่แต่ถ้าไฟดับไปเลยเนี่ยเป็นเวลานานเนี่ยนะครับก็อาจจะมีปัญหาได้นะไฟตกผมมี UPS ไงไม่เป็นไรนะครับก็เลยไม่ค่อยอยากจะอะไรนะตัดเกมที่มันแบบยาวเป็นชั่วโมงครับมันใช้เวลาเรนเดอร์นานนะครับมันมีช่วงหนึ่งที่ผมมาสตรีมรัวๆก็เพราะว่ามันแบบว่ายาว2 ชั่วโมง3 ชั่วโมงผมไม่ตัดครับไงเนื้อหามันต้องครบถ้วนเนาะเดี๋ยวเนี่ย2 คนนี้เขากลับมาแล้วครับจากการไปตอนเหนือใช่ไหมดูซิว่าได้อะไรน่าจะไม่ได้อะไรมา ดูจากสภาพแล้วไม่น่าได้เดี๋ยวโทษที Hey, it's the traveler in Paimon. How are you? Did you rest well? ครับพักผ่อนเต็ม2 วัน Yep, this is a comfortable place to rest. I guess that's one thing here that's better than the desert. But other than that, there's not much going for this place. Saying things like that isn't going to help, Adia. But it's the truth. The desert is full of terrible memories for me. ต้องซื้อเก้าอี้ใหม่ไหมเนี่ยมันดังเอียดอาร์ตอะ Yeah, like wading through thick ตัวนี้ mud. ผมซื้อมานานขนาดไหนวะเนี่ย That's a weird way to put ไม่ it. เกี่ยวกับเนื้อเรื่องเลยพูดทำไม Actually, if you hadn't mentioned it, Paimon would have already forgotten that this domain is in the desert. ใช่ I know what you mean. ไม่แต่พวกโดเมน isn't มัน at all like the desert. ไม่เกี่ยวข้องกับ It's ข้างนอกอ very ยู่แล้วนี่เนาะ humid, almost as if we're in the rainforest. It's a very familiar feeling for me. Everyone looks well rested. If you're ready, we can start making our way to the jungle north of here. Good luck, everyone. I'll be rooting for you. สรุปยังไงวะ Hold ได้ on. ไปกันมาไหมเนี่ย I หรือไม่ said ได้ไป we, didn't I? เอ้ย No need to say goodbye because you're coming too. ดีมาก Wait, I'm หาเลยนะ Cut. ต้องไปด้วย Can't back out this time, Adia. The manager of the fairgrounds is waiting to see you. She said Adia is the only มี person ผู้ who ดูแล can พื้น help. ที่สวนสนุกอีกเหรอ What Yes, Kale and I discovered a fairgrounds in the forest. The person in charge of it seems to be a Spontamod scholar. A scholar? But what's she doing there? Researching the forest ley lines? Oh, I wish there were ley lines here that I could ever study. Anyway, I know who you're talking about. I'd better come along then. รู้จักด้วยพาร์ทที่2เปิดแล้วนะครับก็ไปไงดีวะเนี่ยข้ามน้ำข้ามทะเลไปแล้วกันแต่แปลกเนาะทำไมแบบที่นี่มันก็เป็นโดเมนแบบเขาก็ใช้พลังเวทในการสร้างนู่นสร้างนี่ขึ้นมาทำไมไม่เคลียร์มอนไปด้วย ทำไมยังถึงมีมอนอยู่ข้างในเป็นสิ่งที่เราไม่สามารถหาคำตอบได้ณตอนนี้พาร์ทนี้เราจะซ่อม
พาร์ทนี้เราได้ของครบใช่ไหมเราได้มากี่ชิ้นเราได้มา2 ชิ้นนี่หว่าหวังว่าจะได้อีก2 ชิ้นนะแล้วคัดพาร์ทหน้าจะได้ซ่อมแล้วก็อะไรต่างๆก็ว่าไปนะครับMore ต่อ speed. โอ้อยากมียี่หร่าเลยอะจริงๆก็มีนะแต่ว่าไม่ได้เอามาใช้เพราะว่าขี้เกียจเปลี่ยนตัวอันนี้ก็โทษใครไม่ได้นะได้แต่โทษตัวเองนะเข้าไปด้านในภูเขาเหรอเดี๋ยวนะผมขอดูแมปแบบอ๋อแมปมันเปิดแล้วด้วยนี่ก็มีนิดเดียวเองนี่ตรงไหมใช่ปะข้างนอกมันไม่น่ามีอะไรใช่ไหมแล้วก็ฝั่งเหลือแค่นี้แล้วนี่อะไรวะไม่รู้แต่จะต้องนั่งรถไฟไปจากตรงนี้ไปMore speed. อะไรอ่ะมันจะปลดล็อกก่อนคือเราเอาต้องมาวางเงี้ยเหรออ๋อไม่ได้ติดตั้งกระจกอ๋อแค่เนี้ยโอเคเดี๋ยวไม่เก็บครับเดี๋ยวเก็บทีเดียวเราต้องเข้าไปต่ออีกนะก็มีมอนดักเราดักอะไรวะดักเราเรื่อยๆเลยเก้าอี้ตัวนี้ผมซื้อมา2 ปีแล้วรู้สึกมันนานจังวะนานไม่เท่าไหร่มีสิ่งเอียดอาร์ตเนี่ยแปลก More speed. ตอนแรกไม่มีสีกระจกไม่ตรงโคมไฟจะถูกละลายด้วยแสงโคมไฟสีอื่นวัดมันมี2 สีเหรอไหนลองดูผมลองก่อนนะโอเคไม่มีอะไรไหนคนนี้เหรอผู้จัดการสวนสนุกเป็นคนจากสถาบันนี่หว่า Someone has arrived. Sorry to keep you waiting, Maymuna. We've brought a เม deer มู with น่า us. อันนี้รู้จักกันใช่ไหมครับ Thank you, Kale. It's been quite some time since I've seen you, Idia. To be honest, I didn't think you'd actually show up. If anything, I thought you'd be curled up somewhere crying alone. Hey, you shouldn't be saying things like that. Doesn't seem to be the first time Paimon's heard someone say that about a deer, though. You want to see me cry? Fine. I'll stop crying right here. ฮะ No. อย่างวะ All right, I shouldn't have said that. Now, who are these two? ผมเป็นนักผจญภัยครับ Paimon is Paimon. ใช่ครับนี่ไพมอน They're reliable helpers. Lucky for you that I found reliable them. helper วะ You'd better be more careful about how you speak to them, okay? Of course. Good to meet you. You may call me Maymuna. For the sake of time, we should forego the usual pleasantries. Please follow me. ไหนตรงนี้คือสวนสนุกเหรอใช่แน่เลยแล้วก่อนหน้านี้ไม่ใช่นะตอนนี้คืออะไรก็ไม่รู้มันดูเป็นแบบว่ามันเป็นสวนสนุกแต่เป็นเหมือนเป็นธีมแบบเซอร์คัสมากกว่าป่าวะแบบว่าพวกสิ่งก่อสร้างอะไรพวกเนี้ยแบบว่ามันเป็นอะไรเงี้ยผมพูดคำว่าแบบว่ากี่รอบแล้วเมื่อกี้ งงลายวะเนี่ย Wow. Look at that huge tent. ใช่ครับเต็นท์โคตรใหญ่ Amazing, isn't it? I helped make it. What fun would a fairground be without a tent, right? ฮะ Really? Paimon knew you couldn't be so pathetic. You just act modest all the time to hide your actual abilities. อันนี้คือชมเขาเหรอ Huh? What is it, Kale? Sorry. I'm not sure if I should tell you. คือ I'm afraid it might dampen the mood. That's not important. Please, just speak your mind. Well, there are lots of vendor booths set up here.
but there's no one running them. In fact, there's no one at this fair at all. It looks pretty deserted. The truth is, this used to be an exciting and bustling place. But just a few days ago, something happened, and it seemed like... Like, the world was suddenly flipped upside down? ฮะ Yes, exactly. Something fell from the central hub into the tent and knocked down the crystal light that was hanging at the top. อ๋อมีโคมคริสตัลหายไป light. แล้วมัน I remember a certain someone said that we should have beautiful lights to celebrate at a fair, and made us that crystal light. But once the light fell, the tent became a complete mess and the Hydro Eidolons were trapped inside. Just when I was at my wit's end, a man from the Lawrence clan came and offered his assistance. อ๋อนี่ไง ฮะ เดี๋ยว Wait, he offered to help you? นั่นดิ ตกใจไปไงว่า offer to help เนี่ย He refused to listen to any of my warnings. He just walked straight into the tent and then... ใช่ไหม Yes. And then? แล้ว Yeah, don't leave us hanging here. What happened? แล้วไงต่อ And that's it. He Là có became cannon. trapped inside along with the Hydro Eidolons. อ้าว เจอผู้เคราะห์ร้ายเพิ่มอีก1 คนครับ Oh no, we have to do something. We can't just leave him there, Maimuna. I know, but the situation inside might be more difficult than you think. You should mentally prepare yourselves. Just talking about it is a waste of time. Since we're already here, let's go and scout out the situation ourselves. All right, this way, please. มันไป อ๋อ บนนี้ More เข้าไป speed. ข้างในนี่หว่าว่าสัญลักษณ์มันหายไปไหนวะ โอเค เจอละ There used to be a large stage inside, but after everything got shaken up, it seems the very nature of the entire place was altered. The lamps and crystal light that were hanging above have all fallen down, which makes repairs near impossible. Wait, so you mean it's difficult to move around in there? Yes, mainly because of the lights. Do any of you have experience being on stage? Once the stage lights turn on, everyone's attention is focused on you. ก็ Uh, เราเคยไหมอ่ะ I มันจะไม่ can't เคย stand นะ that เนี่ย feeling. Having everyone's attention focused solely on me would just make me feel terrible. มันรู้สึกแบบว่า Me too! I'm Gột no good đần. at speaking in front of people. And then to have everyone staring ทั้งกด at ทั้ง you. ดัน Oh, just the thought of it makes me shudder. Sounds like you have some things you haven't been able to let go of yet. Please don't laugh. I'm trying my best to change that, but there are still some things I can't overcome. Like when there's a lot of people around, or when people are staring at ชัด me. เลย เหมือนกันเลยครับ No, there's nothing funny พี่ผม about สามารถพูด that. อะไรแบบนี้ได้ And you นะ know what? เนี่ยโดยสภาพอย่าง It's เงี้ย not แต่ a ถ้าไป bad อยู่ thing to care what ต่อหน้า other คน people ม are หาศาล looking. นี่โอ้โห That's my opinion anyway. Think about it. Only people who have high standards for themselves would worry about failing to meet others' expectations. You have many good qualities, Kale. I bet if you had to learn dance since childhood like myself, then you'd be an even better dancer than me. No way! That would be impossible. I can relate. I know exactly how she feels. Maybe we should find a time for you to learn with me. And one day you will become an outstanding dancer too. By that time, you'll be so focused on performing your beautiful moves that โอ้โห you'll ฉาก no นี้ longer โคตร worry สวย about an audience watching you. สวยจัด You are so passionate Oh, about this that she's practically glowing now. Really? You do that? You wouldn't think I look stupid and secretly laugh at me, would you? ไม่นะ ไม่ You really think I'm that เรา kind ชะ of ตากรรม person? เดียวกันนะ Fine. Vengeance will be mine. โอ้ไม่ได้ยินมานานแล้วคำนี้ Of course not. Alright, please teach me. Seems there's no need for me เอ to อ warn you คำนี้ไม่ได้ again. ยินมานานแล้วนะ Anyway, you เพราะว่าอะไร just need รู้ป่ะ to open the เพราะว่า curtain and you'll be able to see the stage. ปัญหาอยู่ที่ว่าไม่ได้เจอมานานแล้วยังไงล่ะ เดี๋ยว ขอ อันนี้ครับ
เอ้ยเราได้ไปเล่นเป็นคอลลี่อันนี้อะไรหมุนโคมไฟได้เหรออ่าเปิดไฟนะครับWait, what's that thing in the middle there? อี That's กอย่าง my วะเนี่ย crystal light. It's been locked up. Well, let's figure out a way to fix this. Looks like we need to raise the platform underneath the crystal light. If I remember ต้อง correctly, ซ่อม the stage controls should be somewhere around here. อันนี้ไม่มีกระจกมันต้องใช้กระจกสีเหลืองเหรอเดี๋ยวนะผมขอดูก่อนนี่ขึ้นได้ปะเอาไม่ได้ด้วยเดี๋ยวนะกระจกไหนแหวะเอ้าเราลองหมุนดูก่อนไหมลองหมุนดูก่อนแล้วนะแต่เหมือนมันไม่มีกระจกนะมันจะไม่ได้สีอะดิโคมอ๋อนี่ไงอันนี้คือยกสเตจขึ้นแล้วข้างบนมีไฟอีกก็คือต้องเคลียร์ออกให้หมด We have to use the colorful lens to make the light change colors. อ๋อนี่ไงได้เลนส์มาแล้วเลนส์สีเหลืองครับแล้วก็มีมอนด้วยเดี๋ยวเปลี่ยนตัวแป๊บต้องกระทืบมันติดตั้งกระจกไม่สามารถทำเลยว่าต่อสู้ได้คืออันนี้เขาให้ใช้ตัวที่เรามีแล้วหรือเปล่าผมบอกว่าใช่ปะขอเช็คหน่อยได้ไหมใช่ครับแต่คอลลี่ยังไม่ใช่คอลลี่เป็นตัวยืนแต่อันนี้ของเราสุดจัดติดตั้งกระจก That's one way of shining new light on โอ้ the problem. แล้วก็ขึ้นไปอีก Do you happen to know someone named Sino? No, เจ้าคน never นี้ใส่ heard ได้ that ไหม name ไม่เคย before. Why do you ask? Oh, never mind then. I was just thinking you two would have a lot in common. เขาไปก่อนกันแล้วนะครับ Back to the situation at hand. We should probably head into the passageway that opened now. เขาคัดซีนด้วยแหละ Hello? Is anyone here? นี่ไง If you can hear me, please help. ชัดเลยตัวตราตรงอกเนี่ย Lessig Lawrence? Who are you? Who has the audacity to utter my เอา full จำญา name? ติตัวเองไม่ได้ด้วย You sure don't look like you're in any condition to be talking like that. นั่นดิ Yep. He's a member of the Lawrence clan, all right. Even though he's hanging on by a thread, he still insists on clinging to meaningless etiquette. ชัดเลย You. What are you doing here? เราจำได้แล้ว Have you come here to mock me, Eula? จำได้ If you would just think for a moment, it should be pretty obvious why we are here. Yet, now you're intentionally trying to provoke me? Of course, you don't have to accept my help. After all, aristocrats are naturally superior and need no help from others. Yes, thanks for the reminder. I don't need help from the likes of you. อย่างวะ I think he really means it, Eula. ใช่ His tone was harsh, but he keeps glancing at you from the corner of his eyes. It's my opinion as the healer that he needs help. Okay. He's been trapped for so long that it seems he's forgotten how to hold a decent conversation. How ridiculous. Let's go. We'll leave the stage to this person who'd rather save face than save his own life. ดูซิว่าจะเกิดอะไรขึ้น No, wait! Halt! You cannot just leave me here. We're both of the Lawrence bloodline after all. Helping me when necessary certainly won't tarnish your prestige. If anything, my embarrassing predicament will be overshadowed by your virtuous deed. We must uphold the prestige and dignity of the family. พูดอะไรวะเนี่ย The โคต best รงง reason you could come up with? You think tacking on the word family will be enough to talk me into helping you? เออ You should be ashamed for your careless actions. It's because of you that we all had to come here. ชัดเลย I ขยิบตาให้ด้วย Seems everyone in the Lawrence clan is this way. They'll do anything to save face. เออ All right. Looks like it's time for the mascot to step in.
Here you go. One for Eula and one for Lessig. แจกอะไรอะลูกอมเหรอ What is this? Candy? แจกลูกอม ณ ที่มัสคอต thanks. มัสคอต เออ Oh, the smell. It's just like the aroma I smelled coming from the lens. Hmm? Yes, that's right. Enjoying something sweet always lightens the mood. Oh, thank you, Miss Mascot. I certainly do feel much better now. นะรู้ได้ไงว่าเป็นมัส So คอต he's วะ willing to thank someone else, but not me. Eula has been worrying about you the past few days and asked me several times regarding how to find you. But now that you two have been reunited, I won't have to keep answering her questions anymore. ได้เหรอ I'm so happy. เออ Let me clarify one thing. I don't care what happens to him. If you're going to keep saying nonsense like this, then Eula will never admit that she actually cares about him. Yeah, you're probably right. if you're going ไป to ม่อน keep มาจาก saying ไหนวะเนี่ย nonsense like this, then at least give me another piece of candy. ฮะ Oh, sure. I still have more. Sorry. หิวเหรอครับ I admit my จะทำข้าวให้ mistake. กินไหมฮะ I know I've caused heaps of trouble for all of you. อืม Why couldn't you have just said that earlier? I'm back. Oh, have you already แล้วคน finished นี้เขา catching ก็ up? ตาเรืองแส Why งกัน are นี่ you หว่า all looking at me? Oh, nothing. Don't mind us. All right, then let's clean สี things ผม up ก็สี here เดียว and กับ keep สามคน working นั้นเลย our นะ way เออ toward getting the crystal light fixed. There's no need to push yourself in your condition, Lessig. I'll take him and find some place for him to rest. I happen to be a little tired myself. ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะ I'll leave my cousin heard. to you then. You'd better rest up and regain your strength before we settle things, Lessig. อ่ะอย่างน้อยเจอคนที่ตามหาแล้วครับ ที่เหลือก็คือต้องมาจัดการกับดินแดนแห่งนี้นะฮะปลดล็อกแล้วยกคมเหมือนจะมีอีกต้องยกอีก2 สเตจปะ Now, let's see if there's any way to keep raising the platform higher. We Yeah, probably outside. will need to find a mechanism that's like a lamp. ไฟมันฉายมามีข้างหน้า โอเค Is that really the Lessig that I know? You shouldn't always judge people based on the way you knew them before. People เก็บกระ change, จกด้วย and people แล้ว can ก็ติด always ตั้ง make ซะ different แล้วก็หมุน choices. เก็บอันนี้เวลาบอกว่าไม่เคยนึกเลยว่าเลสิกจะเป็นคนอย่างนี้นะโอเคเคลียร์เดี๋ยวทำไมอันนี้มันไม่เคลียร์หมุนดิเมื่อกี้ผมหมุนไปแล้วไม่ใช่เหรอ Oh, look! There's a water droplet over there. เฮ้ยน้องหยดน้ Idolin! It must have been trapped in the curtain, but at least it seems to be okay. ำเอาจริงนะ เพราะผมไม่รู้สึกเลยว่าไอ้เครื่องหมายบนมันอะที่บอกเอาไว้บอกอารมณ์ใช่ไหมมันเครื่องหมายนั้นมันดูไม่เหมือนไอ้นี่เลยมันดูไม่เหมือนแบบว่ามันดีใจอยู่อะมันดูเหมือนโมโหมากกว่าคือผมคิดไปเองหรือเปล่าอันนี้คือเราต้องเฮ้ยมาริโอปะเนี่ยโอ้ชัดเลยมาริโอเข้าท่อมาริโอแล้วผมข้าม2 อันเมื่อกี้มาแล้วก็ถูกด้วยเพราะว่ามันต้องขึ้นข้างบนใช่ไหมแต่ผมอยากรู้ว่าที่เหลือมันคืออะไรอ่ะเข้าไปดูกันได้ปะอ๋อไม่มีอะไรโอเคอีกอันหนึ่งคงเอาให้ครบจะได้ไม่อะไรอ่ะมันก็ออกมาเหมือนกันนี่อ๋อเอ้ยโหถ้าไม่เข้ามาตรงนี้นี่อดไอ้นี่เลยนะอดเปิดกล่องเลยนะยังไงอ่ะออกครับคือตอนนี้เรายกขึ้นไปบนนู้นแล้วใช่ไหมเดี๋ยวเราขึ้นต่อขึ้นไปต่อครับ More speed. Wow. Paimon thought it looked big from the outside. This place is massive. It is a magicalใหญ่ tent มาก after all. The inside is much larger than it appears from the outside. จริงเหรอ Heard เต็นท์เวทมนต์ Oh, another path has appeared. This should be the last level. โอ้ Yes, don't worry. We're almost to the top of the tent. The last thing we need to do is raise the crystal light to the very top of the tent. ครับ After the stage collapsed, I realized that having it raised only halfway makes it look a lot like the stage at the Grand Bazaar.
นี่ไงที่ Have สุเม any รุ of you visited the Grand Bazaar before? ครับเคยไปมาแล้วครับ No, I haven't. อยู่แล้วไม่เคยไป I คนอื่น have. ไปหมดละ I've gone there a few times with Master Tainari. อืม The place is bustling with all kinds of vendors. And if you're lucky, you can see Nilu perform her dance. Oh, a dance from Sumeru? I'd like to see that myself. เฮ้ยไป If ปะล่ะ only it were on the way back, จะพาไปเที่ยว then we could stop there. It doesn't Ah, matter if it's video. on the way or not. I would be happy to take you whenever you have time, Eula. Great. I'll take you up on that offer. เราก็เคยไปนะ Now that Paimon thinks about it, we've already been there more times than Paimon can remember. Really? My father used to help with festivities at the Grand Bazaar and would always give me candy during the events. ว้า I ว was just a kid and didn't understand anything. ได้กินลูกอมอะ I was happy as long as he gave me ล่อ some เด็กด้วยลูก candy. อมเหมือน To me, เหมือนในโลก fairs จริง and เลย festivals were the best things ever. I always thought my father was amazing and wanted to be just like him when I grew up. But aren't you a scholar in the academia, Maimuna? As far as I know, scholars seldom could spend time doing anything but research. อืม I doubt you could have time to assist your father in preparing festivities. Yeah, seems you read me like a book. When I had the choice between becoming who I wanted to be and who my parents wanted me to be, I ended up choosing the latter. เอา I was never happy about it. ดึงดราม่าอีก The แล้ว exact opposite of Eula's situation. You must have already realized that. Why else would you set up all the booths here and make this place like a fairgrounds? Yes, but I'm still not as happy as I imagined I would be. I realized that attending a fair and running a fair are two completely different things. อืม The main reason my childhood was so fun and carefree is because my family worked hard. But my father knew how difficult and tiring running a fair could be, so he wanted to push me towards academics. อืม But in the end, I didn't do well in either. I gave up on myself and resorted to investigating ley lines in the desert. Some things happened and then I เข้ามา accidentally ended up here. ไม่เกี่ยวกับสามคนนั้น Finally เนาะ had a chance to make my wish of running a fair come true. But after seeing everything come crashing down, I feel like I've lost the strength to go on. It's not as bad as you make it out to be, Maimuna. No need to feel so down. You have the courage to change, and you've been actively guiding us on this journey. Someone who's given up on themselves could never do these things. Oh, Kale. I understand my situation better than anyone. You don't need to try to comfort me. It's not that I'm trying to comfort you. It's just that people sometimes don't realize that their actions speak louder than words. Believe me, this is something that I learned from my time together with Eula. Oh, what are you trying to say? Oh, nothing. Now, let's get that crystal light fixed. All right. 3 อันใช่ไหมเขาหมุนไปตรงไหนวะ ตรงนี้ โอเคเก็บนี้มาด้วยแล้วก็ใส่เข้าไปหมุนออกเดี๋ยวนะ ผมเอาอันที่เก็บมาใส่นี้ก่อนแล้วก็อีกอันหนึ่งมันอยู่ข้างบนเราจะไปยังไงวะ มันอยู่บนเนี้ยครับ ถ้าให้คิดคือสามารถกระโดดไปปีนตรงนี้ได้แต่ไม่ได้ครับผมโอ้ my god เดี๋ยวนะ โอ้ต้องชิบหายละ มันต้องมาใหม่เลยเหรอ ทำไมเหมือนเข้าไม่ได้สงสัยเป็นที่ปิงดีนะไม่ได้สตรีม ถึงอยากสตรีมวันนี้ก็สตรีมไม่ได้ครับ เพราะช่วงเย็นเมโทระ ซึ่งหลายคนน่าจะรู้กันอยู่ว่าผมไปไหนนะ เดี๋ยวนะต้องทางนี้เนาะแล้วมันขึ้นไปยังไงอ่ะต้องใช้ต้องไปเล่นตรงนั้นแน่เลยตอนแรกผมกดไม่ได้เพราะว่าปิงหรือเปล่าคือผมอยากให้แบบว่าตอนอยู่ในแบบเนี้ยที่แบบไม่ต้องสู้ไม่ต้องอะไรอ่ะ energy ไม่จำกัดได้ไหม More speed.
ไม่ต้องเอาอันที่มัน Open World ก็ได้ครับแบบเนี้ยอันนี้มันควรจะ interact ได้ปะเอาแล้วเนี่ยมันควร interact ได้แล้วเราก็ The bullets have melted. Yes, the lens is made of materials that are easily melted by light. Is it me or do I smell something sweet here? มันควรจะใช้ได้ปะเห็นนะไม่งั้นเนี่ยคือมันโดนแสงปุ๊บมันจะนี่ไงใช่ไหมละลายเราจะไปฝั่งนู้นยังไงวะอย่าบอกนะผมต้องตัดคลิปอยู่แล้วอันนี้หมุนได้เมื่อกี้หมุนไม่ได้อะอันนี้หมุนหมุนไม่ได้แล้ว what More speed. แต่อ๋อเดี๋ยวนะอันนี้ผมไม่ได้ไปเก็บไปวางเพราะมันโดนละลายนี่ว่าโอเครู้ละถ้างั้นต้องอย่างนี้แล้วก็กลับมาวางก่อนแล้วก็หมุนใหม่ทีเนี้ยอันไงเปิดแล้ววางแล้วเชียวมันยิงอะไรมาด้วยวะเนี่ยโอเคมีอีกเหรอเฮ้ยเดี๋ยวติดอะไรมันมีความสูงโอเคออกได้ครับออกมาฝั่งนี้แล้วก็มีกระจกสีฟ้านะครับเก็บมาติดตั้งแล้วก็หมุนไป Good. That should do it. ข้างบนใช่ไหมปึ๊บโอเคเสร็จละว้าวสีสันสวยงามทีนี้มันก็จะกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งหนึ่งปัญหาคือไม่มีคนเข้ามาเล่นเลย มีแค่เราน่าจะมีให้คนอื่นเข้ามาเล่นแบบว่าพวก NPC อะไรเงี้ยมันน่าจะดูดีกว่าทำไมเขาไม่เปิดเผยถึงสู่สาธารณชนก็ไม่รู้กันเดี๋ยวต้องรอดูไปแล้วหมอเนี่ยเอาไงเนี่ย Hey, Idea! We're back! Oh, I was starting to wonder what was taking you so long. But don't worry, Lessig is recovering well. ครับ I'm pretty good at taking care of people. Seems I found another good thing about myself.I don't know if I should be worried for him or happy for her. The shadow. It's massive. หลอนอะไรวะ Shadow just now. It's. เฮ้ยเอ็งหลอนอะไร Seems he still might need a little more time to recover. Tell me, did หลอน everything จั go ด well for หมอ you นี่ all? Of course. With a team like the Traveler, Paimon, Kale, and Eula.They're at least 40 times more reliable than you ever were. Only 40 times more reliable? That means I'm still pretty good then. I guess it's impossible to feel like you've lost once you've already given up. I'm a little concerned about how comfortable you are with that. Huh? What has happened? How did I get outside of the tent? เลิกหลอนแล้วเหรอ That's right. I remember meeting Eula, and then. อย่างวะเนี่ยหมอนี่มันหลอนอะไรวะ Now, don't worry. That's just a side effect of your treatment, Lessig. เดี๋ยว I'm afraid I still feel. เดี๋ยวอันนี้รักษาด้วยอะไรเอาไม้ตีหัววะเนี่ยรักษายังไงวะเนี่ยงง Lessig Lawrence. เฮ้ยจริงจังแล้ววะ All right, I'll do it. I'll come back to Mondstadt with you and.Abandon my wild efforts to restore the Lawrence clan. Interesting. Now you want to talk. Seems like you've had a change of heart. In that case, maybe you'll be able to explain everything in detail for us now. I admit it, yes.
I came here in hopes of finding a way to restore the Lawrence clan to its former มันยังไง glory. แล้วยังไงต่อ It was a long journey, and I didn't always know the way. I passed through Liyue and Sumeru. There was even a time when I lost my wallet and had ทำกระเป๋าตังค์หาย live ดี in เว้ the ย wild. ไม่แต่ถ้ามีโทรศัพท์อยู่ก็ใช้ QR The code ได้ peculiar นะ thing is, I realized เดี๋ยวได้เหรอวะ nobody knew me มัน out there. Not a single ไม่ได้ person even cared about the Lawrence clan. You and I are like glass pawns that were raised in shackles. We were taught to act like nobles, but outside the walls of our home, the people of Mondstadt despised us. Such pompous, hateful, and stubborn teaching. It all culminated to making us cling to the เฮ้ย old อันนี้มัน aristocratic dogma คน in รุ่น an ใหม่ปะเนี่ย attempt to maintain our pride. It's like a never-ending game of tug of war, but it is meaningless. You understand. Or I should say, you have already long understood. But I'm afraid that I have only just realized this. Paimon sorta understands what Lessig is saying. Everything he said is true. Your family is probably unaware that you've already changed how you see things. Yes, this has all happened recently. After coming to this domain, I realized the Mondstadt that I want is one where not everyone fears me. All that I and many other members of the Lawrence clan long for is a place where we can live peacefully with others. Lessig, both you and I never had anything to do with the glory of the Lawrence clan. That is all in the past. We are just ordinary people. I originally planned on returning to Mondstadt after taking care of things here. I never thought you would come here. I was completely shocked, which is why I reacted like I did. I'm sorry. See, people can always make different choices, and it seems that Lessig has also chosen to become someone he truly wants to be. Yes, about that. I'm afraid I haven't quite found my own purpose in life yet. That's all right. Being able to clearly choose between becoming who you want to be and who your parents wanted you to be is already a step in the right direction. How to find true happiness is probably one of the most difficult research topics of all. I have a suggestion for you, Lessig. Why don't you return to Mondstadt and tell your parents what you just told us? They'll probably try to tear me limb from limb. But what about you? Did you ever tell your family about what you think? เฮ้ย This is something that I've been thinking about too. Perhaps the two of us can sit down with the rest of the clan and discuss it with them. The Lawrence clan is just like this stage. It was once home to glorious performances, but those days are now long gone. And it is time for the stage to be updated. She's so solid and tough, but also clear and open, like an ice cube. Is that why she's able to dance anytime and anywhere she wishes? ผมชอบแนว การเสียง I feel like เสียงในหัวของคอลลี่มากเลย Yes, I เป็น think ตัวละคร so. By the ไม่ way, กี่ตัวนะ that ใน is เก for มนี้ you. ที่แบบมี Please การ take it. คิดใน I หัว found it on Lessig earlier. มีเสียงในหัวนี่ไง Oh, it's one of the missing components. เอาว่าเหลือแค่ชิ้นเดียวแล้วดิ So you had it all this time? Why didn't you give it to me earlier? Well, you didn't ask. ไม่ได้ถามดิ All right, I admit it. I forgot about it. อ่ะ Okay, we'll let the traveler hold on to it for now. ได้ครับเดี๋ยวแบกไปเองครับ Wait, this looks like... ทำไมอ่ะ It looks pretty familiar. Have we seen one of these before? กล่องใส่ลูกอม Right. I also bought a similar box at the last festival. ใช่เลย Yes, people often use this kind of box for candy at festivals. This was one of the materials originally used to create the แปล tent. ก But now that the tent has been repaired, we no longer need it. ๆอ๋อโอเคทำไมชิ้นส่วนแต่ละอันมันดูแบบว่าเป็นของที่หาได้จากที่อื่นจังวะ But if you really think about it, เดี๋ยวลองดูแล้วครับ more ไม่เป็นไร things you can eat as an adult. เนี่ยในเรื่องอันนี้คนหัวฟ้าหัว Down to it, น้ำเงินเยอะ eating เนาะ candy is sort of like life. It's just another choice. So,
As of now, we've already collected 3 of the missing components. Only 1 more to go. ใช่เลย I'm sorry that repairing the tent took so much of everyone's time. You should all head back and have a rest. I'll lead the way. อ้าวอย่าบอกนะว่าตัดพาร์ทตรงเนี้ยไม่น่านะน่าจะยังมีอีกที่สุดท้ายปะนี่ไงแต่ว่าโอ้ยพาร์ทหนึ่งก็ชั่วโมงกว่าๆแน่เลยไม่ถึงว่าเวลารวมแล้วกลายเป็นชั่วโมงกว่าๆแน่เลยสวัสดีครับอุ้ยโคโคมิสรุปมาได้ไงนะ You're already here. เล่ามาหน่อยเล่า You're back. I trust your adventures to the forest went smoothly. ก็โอเคนะครับ You could say that. สนุกดีฮะ You. เจอคนแล้วด้วยครับเจอคนที่ตามหาแล้วด้วย Well, I suppose it's time I told you that as the divine priestess of Watatsu. ใช่ว่ามาเลยมา I มาได้ยังไง should actually be here now. The truth is that a relic known as the Shinro casket was lost from Watatsumi ของ Island หายเหรอ long ago. But recently, an orb matching the relic's description suddenly began emitting light, almost as if it was guiding people to it. ก็คือจริงๆแล้วมาตามหาของนั่นแหละ I wasn't lying when I said that. Goro has often told me that sitting at home reading light อ๋อ novels ยิง is ปืนนัด not เดียว the ได้นก best 10 of ตัวเอา practices, 2 ตัวพอนะ and that I should try to get up more. As I made my way from Watatsumi Island to Sumeru, I enjoyed a variety of breathtaking sights. อือฮึ It really is a beautiful nation. I even stayed in the ก็พักผ่อน rainforest นั่น for แหละ several days. I was surprised to find that the relic had ended up in the desert. I knew it was somewhere here, but I still couldn't pinpoint the exact location. Though I feel that Idia was not intentionally trying to hide anything from us, this domain does have plenty of secrets. I'm sure you've sensed that too. มันก็แปลกๆจริงกันนะ Now that you mention it, a lot did happen today. อือฮึใช่วันนี้เหนื่อยมากเลยครับ เจอ I see. คนที่ไม่เรียกว่าอะไรวะคนที่ตามหาแล้วใช่ Did you also happen to find any clues related to this domain? ไม่มีเหมือนกันครับหมอนั้นก็เพิ่งเข้ามาไม่นานนี่ไง I'm afraid that he was caught up in his thoughts and didn't pay attention to his surroundings. Actually, before the world was flipped upside down, this domain didn't look anything like this. Hey everyone! Oh, I hope we're not interrupting your conversation. อ๋อไม่หรอกครับก็แค่คุยเรื่อง It's alright. ส่งติ่ง You เฉย two ๆไม่ใช่ didn't left today. Care to join me for a cup of tea? เฮ้ย Sure. คนอังกฤษปะเนี่ยกินชา Eula and I just made some snacks. คุกกี้บิสกิตTurns out Idia has a biscuit cooking nè lè. stove and oven. Seriously, why didn't she mention it earlier? เตา So did you make us some moon pies? มูนพายNo, I made something called storm crust pie. You should try one, traveler. ได้เลยครับ And I made some pita pockets. You could try some Kokomi. It should taste great with tea. Sorry, I should call you General. ใช่ไหม I would be happy to try some. By the way, Eula, how's your cousin doing now? นั่นดิหมอนั้นเป็นไงแล้วบ้าง Oh, him. You would never guess, but he's busy over by the oven now. ฮะจะอบขนมขายเหรอเฮ้ยอยู่ดีก็ได้ธุรกิจใหม่ขึ้นมาหรือเปล่าครับเดี๋ยวนะหมดแล้วเหรอพานี้สั้นๆวะเปิดมินิอีเวนต์ให้มินิเกมให้เล่นครับไปปะไปดิโห4 อันค่อยๆทีละอันแล้วกันเนาะอันนี้ก่อนครับไปยังไงวะเนี่ยจระเข้ปืนน้ำวิศวกรเป็นมินิเกมนะครับซึ่งอันนี้ไม่ใช่นี่นะครับมี4 อันแล้วก็5 อันหรอไม่4 อันนะครับเดี๋ยวผมดูก่อนว่าจะเล่นกี่อันนะครับแล้วก็เดี๋ยวครั้งหน้ามาต่ออีกนะครับอันนี้โอเคไม่มีอะไรก็วันอาทิตย์ซึ่งผมไม่มาผมน่าจะมาวันจันทร์หมายถึงผมจะอัดคลิปวันจันทร์ ส่วนจะปล่อยคลิปเมื่อไหร่ว่าอีกทีหนึ่งนะครับส่วนคลิปนี้เนี่ยผมอัดวันศุกร์ซึ่งคิดว่าน่าจะปล่อยวันศุกร์เนี่ยแหละถ้ามันไม่ได้มีอะไรต้องตัดอะไรหรือว่า
เดี๋ยวนะถ้าผมตัดผมก็ลงคลิปไม่ได้นะเนี่ยเดี๋ยวลองเช็คดูก่อนว่าคุณภาพอะไรมันโอเคหรือเปล่าถ้ามันโอเคผมจะไม่ต้องตัด More speed. โอเคสวัสดีครับใครอะหมอนี่ไม่เคยเจอมาก่อนนะเนี่ยเครื่องเล่นยังไม่เปิดใช้งานปืนน้ำอ๋อไอ้นี่อีเวนท์ที่เอาปืนน้ำยิงลูกโป่งปะเฮ้ยอยากเล่นอ่ะอ๋อปลอดภัยแล้วมีเอกสารเซ็นแล้วด้วยน่าสนใจแต่มันน่าจะมีหลายด่านครับแล้วก็กว่าจะปลดด่านหมดอะผมไม่รู้เมื่อไหร่ปืนน้ำไม่ตั้งชื่อเท่ๆหน่อยเหรอปืนฉีดน้ำมหัศจรรย์อะไรเงี้ยทำไมเดี๋ยวนะทำไมมันดูเหมือนของพิเศษโดเรมอนวะปืนใหญ่ลูกบอลน้ำสันทนาการทรงจระเข้ชื่ออย่างยาวแล้วเมื่อกี้ยังไม่จบเลยนะปืนน้ำกระจอกงอกง่อยปืนใหญ่เคปิ้วปิ้วชื่อที่มีคำซ้ำแบบเนี้ยเอาด้วยโอ้โหซื้อมันมันใช่เหรอวะไอ้ปืนใหญ่เคปิ้วปิ้วอะไรเนี่ยลูกบอลน้ำปิ้วปิ้วโอเคแม่งมีคนบ้าจี้ดาวไพมอนก็ไม่เป็นไรนะตามว่ากันไปนะผมไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียอะไรอยู่แล้วแค่จะมาเล่นเฉยๆนะก็มาลองยิงเลยแล้วกันมาครับทดสอบผมเป็นเทสเตอร์เองฮะดูซิว่ามันง่ายหรือมันยากเกินไปนะครับคนอื่นจะได้มาเล่นได้นี่ไงปืนยิงต้องคุยกับเขาเหรอมีกี่ด่านนะครับหรือมีนี่ไงเดี๋ยวมันปลดวันสุดท้ายวันที่3เลยเหรอหมายถึงอีก3วันเหรอก็คือวันพุธหน้าใช่ไหมเราเล่นแบบอันเดียวก่อนแล้วกันเนาะหรือว่าผมว่าผมเล่นอันนี้อันเดียวแล้วเดี๋ยวที่เหลือมาเล่นวันสุดท้ายดีกว่าฟิวนี่ได้กระสุนครับอันนี้มันไม่ระเบิดยิงปึ้งเป้ากระสุนหมดรีโหลดรีโหลดมันใช้เวลาสักพักหนึ่งคอมโบยิงยังไม่โดนอีกปังยิงกับโปรเจกต์ไทล์นะครับแต่ว่าโปรเจกต์ไทล์แบบไม่เหมือนค่าจีมันน้อยอ่ะ ค่าจีโลกนี้มันน้อยเหรอเลยไม่ค่อยย้อยสักเท่าไหร่ปืนเรามันก็ไม่ได้ยิงเร็วนะบอกไว้ก่อนนะรีโหลดดิ้งปาบเก็บอะไรไม่รู้เก็บอะไรเดี๋ยวนะสีม่วงคือห้ามยิงหรอเหมือนสีม่วงจะคือห้ามยิงนะครับน่าจะพลาดอะไรสักอย่างไปหรือเปล่าวะไม่รู้กันนี่อันติหมดแล้วมันลบคอมโบเรานี่หว่าอันเนี้ยเห็นโถแล้วก็ไปนั่งไล่ยิงซะเวลาจะหมดแล้วด้วยยิงหมดแล้วตัวเลขเกือบเรียงนะ1 2 3 4 5แต่นี้1 2 5 4 1 2 3 5 4นะครับไปซื้อหวยได้นะโอเคแค่นี้ดีกว่านะนี้ลองเล่นแบบเซิร์ฟนะครับเดี๋ยวผมว่าอันอื่นมันก็มีด่านอื่นๆให้อีกแน่เลยเนี่ยพวกเนี้ยมันจะมี4ด่านหมดผมว่านะไว้มาทีเดียวเลยเดี๋ยวอาจจะเป็นคลิปสักแบบ10 กว่านาทีอะไรเงี้ยแล้วก็อาจจะทำอื่นเพิ่มไปด้วยนะครับแล้วก็อันนี้ก็เป็นอีกพาร์ทหนึ่งเนาะโอเคถ้างั้นผมปิดคลิปนี้ที่ตรงนี้ดีกว่านะครับจะได้ไม่ยาวเกินไปต้อง50 นาทีนะครับเดี๋ยวลองดูแล้วกันว่าผมจะเอาลง YouTube วันไหนนะครับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมมากนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าหรือว่าไลฟ์หน้านะครับสวัสดีครับ